Hai, apa kabar semua? Kita bertemu lagi. Mari kita mulakan hari ini dengan pujian dan penyembahan. Dan lagu pertama kita ialah Yesus Kekasih Jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkatkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sekali lagi, Yesus kekasih. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkatkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sekali lagi, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Haleluya, Yesus kekasih kita, amin. Mari kita teruskan pujian kita. Kita bersyukur kepada Tuhan. Dan lagu seterusnya, syukur. Syukur pada Yang Suci. Syukur segenap hati. Allah telah memberi anaknya
Hai anak-anak, apa kabar semua? Saya berharap Anda semua ceria, gembira, yes, yes, yes. Dan sekali lagi kita bertemu di dalam talian dan seperti biasa, sebelum kita pergi ke pelajaran kita, kita harus berdoa. Dan Anda diminta untuk lipat tangan, tutup mata, dan tunduk kepala. Mari kita berdoa. Anak-anak, ikut saya ya. Tuhan Yesus, terima kasih untuk kesempatan yang Engkau berikan. Tuhan, sebentar lagi kami ingin mendengar firman-Mu. Pimpin kami Tuhan, ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Tajuk kita pada minggu ini adalah Menara Babel, permulaan berbagai bahasa. Selepas banjir besar itu, semua orang di dunia ini adalah keturunan Nuh. Dan keturunan Nuh ini menjadi besar, mereka beranak pinak dan menjadi banyak. Lama-kelamaan mereka mulai lupa akan kejadian banjir yang menimpa dan di dalam hati mereka mulai timbul niat-niat yang tidak baik. Pada mulanya, orang di seluruh dunia hanya bercakap menggunakan satu bahasa sahaja. Mereka berkomunikasi menggunakan bahasa yang sama. Apabila mereka menggembara ke sebelah timur, mereka tiba di satu dataran di Babilonia. Lalu mereka menetap di situ. Mereka pun bercakap, berbincang sesama mereka dan berkata, "Mari kita membuat batu bata, membakarnya sehingga keras." Lalu mereka pun membuat batu bata untuk dijadikan bahan binaan dan tar sebagai alat pelekat. Mereka berkata lagi, "Mari kita membina sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit supaya kita menjadi termasyhur dan tidak tercerai-berai di seluruh bumi." Tetapi apa yang mereka lakukan itu tidak menyenangkan hati Tuhan. Dengan itu, Tuhan pun mengacau bahasa mereka sehingga mereka tidak memahami percakapan di antara satu sama lain. Tuhan juga mencerai-beraikan mereka di seluruh bumi. Dengan itu, mereka tidak dapat meneruskan pembinaan kota tersebut dan kota itu dinamakan Babel yang juga bermaksud kekeliruan. Kerana disitulah Tuhan mengacau bahasa manusia dan di situ juga Tuhan mencerai-beraikan manusia di seluruh bumi. Selepas beberapa lama, manusia sekali lagi berpaling daripada Allah. Mereka mula berdoa dan menyembah patung-patung berhala. Mereka beranggapan bahawa patung-patung ini mendengar doa mereka. Mereka beranggapan bahawa patung-patung ini membantu mereka. Orang-orang seperti ini adalah orang-orang yang tidak mengenal Allah dan kerana mereka tidak mengenal Allah, mereka berkelakuan dengan sangat jahat. Mereka melakukan kejahatan dan ini adalah sesuatu yang tidak menyenangkan hati Allah. Anak-anak, kamu fikir masih ada lagi tak orang yang baik di kalangan orang-orang yang jahat ini? Ya, ada. Tuhan melihat ada satu orang yang tinggal di kota Ur. Orang ini baik, nama dia Abraham. Dan Abraham ini adalah orang yang menyenangkan hati Tuhan. Dia tidak lupa berdoa dan walaupun dia tinggal di kalangan orang-orang fasik, dia berkelakuan baik dan Tuhan suka akan dia. Lalu Tuhan pun berfirman kepada Abraham, "Tinggalkan negerimu, kaum keluargamu dan rumah bapamu. Pergilah ke negeri yang akan aku tunjukkan kepadamu. Aku akan memberi engkau keturunan yang banyak dan mereka akan menjadi satu bangsa yang besar. Aku akan memberkati engkau dan menjadikan namamu yang termasyhur sehingga engkau menjadi berkat bagi bangsa-bangsa." Abraham taat kepada Tuhan walaupun dia tidak memahami rencana Allah sepenuhnya. Kejadian 10
hingga 12. Anak-anak, mari kita sama-sama membaca ayat renungan kita untuk minggu ini. 1, 2, 3. Dengan tangannya, dia berkuasa. Dia mencerai-beraikan mereka yang sombong dan mengacau rancangan mereka. Lukas 1 ayat 51. Anak-anak, dan ini ada beberapa soalan untuk kamu. Sila catat jawapan kamu dan bagi kepada ibu bapa kamu untuk dihantar kepada guru-guru sekolah minggu kamu. Soalan yang pertama, adakah Allah suka melihat manusia membina menara Babel? Soalan kedua, apakah yang dilakukan Allah untuk menghentikan pembinaan menara Babel? Soalan yang ketiga, apakah yang Tuhan suruh Abraham lakukan? Anak-anak, kita sudah sampai ke penghujung rancangan dan sebelum kita menutup pertemuan kita kali ini, mari kita sama-sama berdoa dan seperti biasa, lipat tangan, tutup mata dan tunduk kepala. Mari ikut saya berdoa ya. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pelajaran serta pertemuan kami pada hari ini. Tuhan, kami serahkan sepanjang minggu ini ke dalam tangan-Mu. Lindungi kami serta keluarga kami dan kawan-kawan kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Sekian saja untuk hari ini. Terima kasih kerana meluangkan masa anda. Bye-bye dan Tuhan berkati.